Muy buenas tardes, mi nombre es Brian Marte y hoy venimos a realizar una fogata sobre el tema del campismo. Yo y mi compañero Escudey Reyes. Como yo y mi compañero Brian, vamos a hacer una fogata y ahora vamos a buscar los materiales. Como mi compañero Escudey le dijo que iríamos a buscar los materiales, aquí encontramos la leña. Ahora estaremos realizando un hoyo para hacer la fogata. Ya. Como dijo mi compañero Escudey que estábamos haciendo unos hoyos para hacer la fogata, ahora vamos a introducir los palos, a clavarlos. Ahora empezaremos a cortejar la leña. Ya estaremos procediendo a encender la fogata. Y ya hemos concluido con nuestra fogata. Y viene unos huevos. Y aquí estamos hirviendo unos huevitos para bajarlo con pan. Pero déjame meterme